Tëëkɛ bädäk ti cɛ lat. Puɔ̱nyni da̱ŋ bädäk ti̱ti̱. Mekɛ kɛn puɔ̱nyni tin tekɛ ji̱. Thilɛ mi dɔ̱diɛn ilɛl go̱o̱r dee mani ji̱ ciaŋ tin kɔn tin thil kä ji̱. A wanɛ mɔ ci ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛn cuŋ a cikɛ jek ɛnɔ mi ti̱i̱ kɛ puɔ̱ny da̱ŋ bädäk ti. Puɔ̱ny in nhiam jɛnɛ. Cɛ wä nhɔk mi thuɔ̱k ce̱tkɛ mɛn pay lar tɛ̈th lɔaac mi thuɔ̱k. Cɛ wä bi mi jiääk bɛ nyiir. Bi kɛp ni mi gɔaa. Kä bia rɔ nhɔk ji̱n yɛn ɛ dämuɔɔr ce̱tkɛ nɛy ti dap kɛ kɛɛl. Kä bia rɔ nyuɔth luth kamnikun. Kä bia lät ɛ bum, bia kuäärä Kuoth bia lät ɛ kä ɛ bum kɛ yiëëkun diaal. Kä jɛn ɛ yɛ ca tiam jiääk, tiam ni jiääk kɛ gɔɔy. Kä naŋ bädäk ɛ ti mi tekɛ kɛ ji̱, tekɛ kɛ ji̱. Dee mani ji̱ tin kɔ̱kiɛn ala ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ ciɛ ku thuŋ jek mi tekɛ kɛ ji̱. Ɛn ni mi thilɛ kɛ kɛ ji̱. Ɛŋa tekɛ kɛ jɛ mɔ? Ji̱ ram mi tekɛ kɛ jɛ mɔ kɛn ti̱ti̱ kɛn bädäk ɛ ti. Ti cuŋni ti ru nhial ji̱ ram mi tekɛ bädäk ɛ ti. Thilɛ raan ca piny ku lek. Cɛ thil raan. Kä ram mi thil bädäk ɛ ti kä jɛ yɔ. Cuŋni ti ru nhial. Ɔ kɛn ɛ dak dak ti bä thil tɔ̱tɔ̱ kä kɛ. Cɛ gɔaa. Kɛn bädäk ɛ ti mi ci Kuoth Nhial kɛ ka̱mi. Mɛ nhiam rɛydiɛn ni kuti diaal ɛ tɔ̱ɔ̱l ɛ bo̱th ɛ nhök. Rɛy tëëkä mi ci Kuoth ka̱m nhök, ci Kuoth ka̱m nhök rɛy tëëkä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r bi tiam. Cäŋ cɛ lɛ ben la riɛk ŋukä, thilɛ duɔ̱ɔ̱r bi tiam. Mi ci Kuoth ka̱m nhök rɛy tëëkä. Kɛ ɣöö nhök i̱ wa muc mi di̱i̱t kä burɛ dueer diaal piny. Kä wa nhök bä ci lɔcdɛ tɛth kɛ mi jiääk mi bäkɛ raan, tɛth lɔcdɛ kɛ mi gɔaa kɛ bäkɛ jɛ. Mi ci Kuoth i̱ ka̱m nhök, ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ jäl yɛn kɛɛl. Ta̱yɛ kɛ nhök kamnikun. Mi cia tekɛ nhök kamnikun. Ci raan, ci yɛn rɔ nhɔk raan kɛnɛ däman, cikɛ rɔ nhɔk. Ce̱tkɛ ti daap kɛ kɛɛl. Ciaŋ kuäärä Kuɔth ciɛ jek bä. Kä ji̱n bä mi nyiir mi jiääk ɛ nhɔk ni mi gɔaa, ciaŋ kuäärä Kuɔth bä tëëkɛ ji̱. Ala thim ɛmɛ, thim ruac kɛ kɔnɛ. Ɛ thim ɛ bɛc bɛc. Ɛ thim ɛ bɛc bɛc. Kä jɛn thim ɛn tho̱o̱ŋ kɔn. Mi ken yɛ käp ɛn thim ɛmɛ, ɛ jɛn thim ɛn tho̱o̱ŋ kɔn. Kä mi ciɛ cu käp, deri cu tëk. Bädäk ɛ ti go̱o̱rkɛ ɣöö bikɛ te rɛy tëëkädu. Bɛ cu jɔɔc ɣöö ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ cikɛ jek. Tëëkɛ diit mi la kɔn a kɛt ila caw caw. Ruacɛ kɛ nɛmɛ bä. La wen ɛnɛ nhöökä muc mi di̱i̱t kɛ dɛ ɣän kä ruac yɔ. Nhöökä muc mi di̱i̱t mi wiaa guɔ̱ɔ̱r bia ka̱n jek ni cieŋ ro̱o̱ nhial. Nhök thilɛ tiɛɛl, nhök cɛ ŋuän, nhök cɛ gak raan, cɛ raan liak kɛ cieŋ wec muɔ̱ɔ̱n. Tëëkɛ mi ɛ ba̱ny jɔr. Tëëkɛ mi ɛ ba̱ny jɔr ta̱a̱. Mi lɛ yɛn a kɛn i̱ wän kä la liŋ yɛn ɛ kɛ jɔw, liŋ yɛn ɛ kɛ jɔw. Met ɛ jɛ la̱th rɛy lɔaacdun. Kɛ ɣöö tin diaal ɛ cɛ kuɛn mi tekɛ kɛ ji̱. Ciaŋ kuäärä nhial kɛnɛ cuŋkɛ. Jäl yɛn kɛɛl. Nhök ɛ muc mi di̱i̱t. Yɛn nɛy diaal tin ala cikɛ yɛn yuɔth nɛy diaal tin ti la yieen deet ala pathɔri. Cäŋ ci bi yuɔth ɛ lat. Mëë ji̱n pathɔr gua̱a̱th ti thi̱n mɛn rɔɔdu jiɛc. Pathɔri, ala pathɔri. Mɛn rɔɔdun jiɛc, ala cuŋ ɛ gua̱a̱th ti yɛn thi̱n. Cɛ gɔaa, kua luɔ̱c nyuur. Kua luɔ̱c nyuur. Elder i̱, ɛn ram mi la elder jiɛc rɔɔdu. Ɛn ram mi la elder jiɛc rɔɔdu. Cɛ gɔaa, kua luɔ̱c nyuur. Ɛn ram mi la deacon jiɛc rɔɔdu. Kua nyuur. Yuɔth malä mɛt rɔ̱dun jiɛc. Kua nyuur, kua nyuur. Ɣän ci lɔcdä tɛth. Ci rɔ mi ɛn conference ɛmɛ, ci rɔ mi cɛ tekɛ different. Kä nɛy ti di̱t la gua̱nikun kɛnɛ manikun ti ci ŋuan kɛn conference ɛmɛ. Ci rɔ mi cɛ tekɛ dääk kä conference ni la guiɛcä. Kä mi cia ku ŋa̱c inɔ, a cia ku ŋa̱c inɔ. I̱ gua̱nikun i̱ ci ku ben kɔɔrun. A ci yɛn kɛ nɛn kɛ nɛn ɛmɔ. Amäni bi ni tɔ̱ la bi yel ɛmɔ ci kɛn ɛ la̱th bä. Diw yɛn ɛmɛ lät yɛn ɛ ŋa̱r. Diw yɛn ɛ ŋa̱r. Thilɛ ram mi di̱i̱t mi ci na dap mi la rɔ mar i̱ ŋa̱r. Ram mi di̱i̱t la wëë gua̱a̱th mi ŋäc yɛn ɛmɔ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi guic yɛn ɛ dɔ̱ŋ ɛ ŋa̱r täämɛ ca nyuɔ̱th yɛ gua̱nikun ɛ ɣöö ciɛ ŋa̱r. Kɛ pal Kuoth kɛ ɣöö bi nɛy ti ŋuan ni kɛn kä gua̱nikun kɛnɛ manikun bikɛ rɔ mat yɛ. Ɛn kui̱c ɛmɔ jɛn gua̱a̱th in dee yɛ jiac nhial kɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱th ëëdan tëëkɛ nɛy ti la raan ciaŋ kuäärä Kuɔth la cua jekɛ kɛ minit, kɛ minit. Kä dɔ̱ŋ tëë ni wän kä la kui̱c ciaŋ kuäärä Kuɔth ni kɛ minit i̱ ci Kuoth jek ɣöö bɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth jek la cua jekɛ gua̱a̱th tɔt. Ram mi nhiam wun mi cɔal i̱ Jairus. Tëëkɛ Mak ciök 5. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cien yɛ bi lɛ cɔal nhial kɛ ɣöö bi yɛn ka kuɛn. Ɛ Mak ciök 5, bɛth 21 wä kɛ 43. Jairus ɛ kuäär mi la kuäär ji̱ Juudh. Jɛn cɛ nyaatdɛ cɛ käp kɛ juey mi ci ben a rup rup la ɣä go̱r ɣöö näk kɛ jɛ. Mëë cɛ Yecu nɛn, cɛ Yecu liŋ ɛn ɣöö ram mi ŋi̱i̱c kä tëëkɛ naan ɛmɔ. Cuɛ kuäärä cuɛ drop. Cuɛ rɔɔdɛ luɔc piny. Cuɛ kuäärä cuɛ päl. Cuɛ ben kä Jesus. Kuäär, nyaatdä li̱wɛ. Duŋdɛ rɔɔdɛ luɔt. Di wä kɛ ɣöö di ti di wä kuëŋ wi̱i̱dɛ kɛ ɣöö derɛ cu tëk. Jairus kɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. Go̱o̱rɛ ni ŋuɔ̱ɔ̱n Jairus, go̱o̱rɛ ni ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Mëë cɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ mëë cɛ jek. Cua mat ɣöö cu nyaatdɛ cu tëk. Jekɛ jɛ kɛ minit. Ram mi rɛwdɛ kä jɛn the same Bible. Ɛ ciek mi ci tekɛ juey, kä juey ɛmɔ ɛ lo̱c riɛm kä jɛ kɛ run 12. Ci raan lo̱o̱ny kɛ run 12. Ciɛ riɛm dap kä bä. Ben ni jɛn ɛ la juey. Cɛ käm ni gat raar bä. Ben ni jɛn ɛ la juey kɛ run 12. Cɛ jal, cɛ jal, cɛ jal, cɛ jal, cɛ nyin kɛ diaal thuk kɛ doctor, mi cɛ wä kä doctor. Ben ɛ cieŋ, la ben ɛ rep ɛn rɔ lak ŋuän ɛ wä kɛn ɛ wä kä doctor. Gua̱a̱th mi duŋ tiit, mëë cɛ Yecu nɛn ram mɛ ram mi tëëk na. Kä Yecu ca kum ɛ dur. La thil gua̱a̱th. Mëë cɛ jɔɔc ɣöö cu ciek ɛ go̱r ɣöö bɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ bɛ jek kɛ gua̱a̱th tɔt. Cuɛ ben lɔcdɛ. Wut ɛmɛ. A cäŋ thiap ɛn dee puɔ̱ny biɛydɛ. Dee te gua̱a̱r yɛ nyɛ te dee jɛ bɛ puɔ̱ny biɛydɛ bɛ thiap. Puɔ̱ny biɛydɛ nɔmɔ dee jueydɛ nɔmɔ jakä gɔaa. Cu ciek mɛn cɛ bi̱i̱ thiap. Riɛm cuɛ juuc, cuɛ juuc, cuɛ jiäkni puɔ̱nydɛ la wä ci puɔ̱nydɛ puɔl. Whether cɛ gua̱a̱th ɛmɔ lɛl ɛmɔ cɛ bi̱i̱ thiap ɔ. Cɛ tëë mi ci Yecu piɛl ɛ ɣɔɔ tëëk lua̱ŋ mi ci jiɛɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ na thiec i̱ ŋa ciɛ guiir ɔ, ŋa ciɛ thiap ɔ. Ca kulɛ jiök kä kuɛl guic gan maar, Yecu gan maar. Nɛy diaal ɛ ti̱ni dee wä ŋi̱i̱c ni ŋa. Dee na thiec inɛnɛ i̱ ŋa ciɛ thiap ɔ. Nɛy diaal ɛ ti̱ni dhuɔ̱ɔ̱c ni dɔ̱tɛ. Dee kulɛ ŋa̱c ni ɛ ŋa. Cɛ riet dee riet duundɛ guec, duundɛ guec, duundɛ guec, duundɛ guec. Mɛni mɛn ci waŋdɛ wä röm kɛnɛ ciek. Ci ciek guic ɣöö jɛ ram thiec kɛ mɔŋa. Mɛn cɛ ben, cuɛ luth thok ni a gua̱a̱th mi. Cɛ ben, cɛ ben malɛ, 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 cɛ ben nyuur kut Yecu. Cɛ kulɛ bɛ la riɛkdɛ, mɛn thiɛ bɛ bi̱i̱du. Nɛmɛ, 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 nɛmɛ. Riɛt dee ca larɛ. Cɛ wee a gɔaa. Nyaadɛ, ŋa̱thu i̱ cɛ yi̱ jakä gɔaa. Cɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋ ɛ jek kiɛ kɛnɛ jek? Cɛ jek. Ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋ ɛ la jek kɛ minit. Kuäär da̱ŋ rɛw tëë kɔn bä, tëë ca yiɛn kä Yecu kɛɛl, tëë ca pua̱t wi̱c jiaath kä Yecu kɛɛl. Cu pua̱nykiɛn bɛc, cu kuäär in dɔ̱diɛn. Mɛn ciɛ go̱o̱r bɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛn cuŋ ɛ bɛ jek kɛ minit. Ci wä kuäär a puɔ̱nydan yɛ bɛc. Kä ji̱n mɛ la na liŋ ji̱n gat Kuɔth. Ɛŋu ci rɔ kɛn ɛmɛn ɣän? A kɛ riɛt ni thuɔ̱k. Cu gat in dɔ̱diɛn jiök wa ma. Ci dee dual kɛ wä lɛr nɔmɔ kuäär. Kɔn duackɛ kɔn kɛ mɛn ci kɔn ɛ la̱t. Kä ram ɛmɛ ca puɔ̱t baŋ. Ɛ wä kuäär. Ni ɛmɛ bi jiɛɛn ɛn täämɛ tiɛt cieŋ kuäärä du. Cɛ wä ni ɛn täämɛ nɛmɛ bi te kɛɛl kɛ cieŋ kuäärä mi gɔaa. Ram mɔ cɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth jek kiɛ kɛnɛ jek? Kä jek kɛ minit ni di? A jɛn discussion ni tɔɔt ɛmɔ. Ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ mi ciɛ go̱r bi ɛ jek. Di yɛ jek kɛ minit. Kä mi ciɛ go̱r bä ciɛ bi jek. Dee ji̱ naŋ gua̱a̱ bɛr. Ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Jɛn nyuuri ci nyuur kɛ yɛ. Nɛ cia ben cia kɔt kä state ni ti go̱o̱l. Ɛn nɔmɔ kɛɛliw ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Thilɛ dɔ̱diɛn ɛ go̱o̱r yɛn. Ni ɛ päl piny cia rɔ päl piny. Cɛ jɔɔc in ɣöö go̱o̱r yɛn ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Ni kä ruac Kuɔth ëë pan, ɛmɛn ruac Kuɔth ɛmɛ, ɛmɛn ruac Kuɔth ɛ bi wä guur kɛ ruac Kuɔth ɔ yɔɔ. Nyuurun kɛnɛ liɛŋdun, ɛ go̱o̱r ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ ɛ go̱o̱r yɛn ɛ. Tin pen kɛ na ciaŋ kuäärä Kuɔth. A cäŋ lɛl pal bɔ wi̱i̱ kɛ mer kä tekɛ kɛ ji̱ kɛ tɔ̱tɔ̱. Ciɛ bi mɛ jek kɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Mi tëëkɛ kuäär mi gɔaa dee kɛ cu kuɛn kɛ ɣöö cɛ kɛ lɛy. Nɛy tin ca ciaŋ kuäärä Kuɔth bi jek kɛnɛ nɛy tin ba ciaŋ kuäärä Kuɔth jek. Galatia cio̱kä 5 bä 16. Mi ni ɛ pɛ̈th kɛ kuën ji̱ ram ala kuën ɔ. Mi ni ɛ pɛ̈th kɛ kuën ji̱n kuën mi ce̱tkɛ Gatluany ɛ Gaajaak.